Altingspresidenten og direktøren med etter råd. Ok, velkommen til. Det er greit, altså. Ja, fantastisk. Tusen takk. Det er bra for deg. Íslenske vennar, ég væri stór gleði og ere að það er vort þessi tó førstu bindi en nýju og flottu útgafi af Fladderbóin og norsk som er í síðan og sintere frá Hjelpeds hjemmesíðu í folkelig útgafi af denne sýsti stóri særskatti. Well, this contains a lot of details.